Gochia gosoa chiria chia eserekari straight na chiria chikorwa ebibao binde gochia koba karibu siringi bilioni saba. Chigwente kwagacha chipara buya, eriogo nyagitari, amang'ana agriculture, amang'ana elimu, lakini bono iga emechando yabeire ekororekana mara kwa mara ase eng'encho emeremo etaikeraneti. Ki gekogera etaikeraneti? Okomanya ogoke, chisemi chinke, Omochoko omobe nogokabara gw'okoria ebinto bi'abanto ase enchera y'obotumanu. Korwa kare omonto gasinyirwe gotabokia ritang'o, nabo agakonyirwe. Rigereria orotambe, ruseria abanto baito rooche, orwane nengegu rwaereire. Korwaereire engegu, naki ntagete tobwaterane nere kagocha. Mwakwana amakari, morakwane amaya, mwabeka amasabo gose kento keria ngetoke geke, na inwe monyore gocha mogetutwara. Nonya naria bogirango ase aruetwe, gento eki nkeiyo buya igo. Ase akoira titomanyeti. Tobuchie amasabo, chikura chigocha, twechoke buya, omogetutu nane ribaga kamili, Emeremo nabo erabe emiya. Mware gwancha tobe egento ekemo buna abagetutu? Naende ekero twaikire egepimo ekio, timobwatia ebiama, bwatia omochoko bw'oborai na ekeegwa ki'omonto buna aeire, nabo emeremo y'oborai erabe emiya ekero twabeire amo buna riboa. Bwango iga kende anyore ribaga ri'okona-gocha, nintare nyamira engima nkorue ribaga ri'ogosemania, egere tobe amo, ebirengererio bi'omochoko bibe ebironge, egere amatuko aria ogoaka.